Үтө күннән күндү истәчилер бит, көрөчүлөр бит, тетим сахара жетигер чепдик берини сагалы бит, күндү көрөчүлөр бит, ылжыбакка теңе чөл туруктак эре сылжык каден гран турамыт бүгүнгү Сергей битин сагалы бит, берини тачы Нуркияна Батуева ытыгам. Уанна бу күннерге жокускай коракка бүтүн арасыятагы аныңгы кемге фтизиатрия сүрүн вопростаргар ден конференция үлетин ыта турар уанна тон аныгы кемге селдиги утары үле кайдак барары ден теме тулай бүгүн беги сэхерге яхпет ол курдук бастыкы ылжыпыт жокускайдагы селлик утары бу диспансерга селлиги эмтир ого балыгатын салатын себедисея Дора Анатольевна Николаева ылжыттыр үтө күннен Нуркияна. Же бу конференция сэтен не он бес күнүттен күн бүгүнге дир бу билигин эми боло турар бу манна дробия карыста была Хотугулулинге федеральный университет медицинской салата он ну тенге бу арсиетта неме ыңырылагыл диттар келенде улакан бу бейс түгүлүн ыдылдар кепсети сехергеи болар онотон бу маннат канык же вопростор тууралары сенен балыгын кайдай үтө күннен убасты буллак телевизор көрөчүлөр биги республикалык эбит укутус сытар самый улакан территориялар регион боларын быгытынан селлиги утары үлелирке кекке ырахаттар көрсөбүт. Олихин биги эти эпикрдак Ефрем Николаевич атынан фтизиатрия научная практическая кимит сылын айы. Максим Кирович Амосов атынан Ходугу илинги федеральный университет медицинской салатын институтун кытта сылын айы ыдылар анды тутагы кыттылах эти конгресс хотолурур кихи кихи эйгете онна дорубияты диен национальный конгресска кытты бутын лавыт. Онтон биге научно-практическая киммет бу хеттенне 15-17 күннеригер селлик самай кыаян турар вопростарыгар. Онна ырты, онна ол вопростары быгары, көмүлүхү диен бүтүн арасыятагы кыттылах чинчияр оны үйрөтөр хыллах конференцияга тутурабыт. Маннатон ыңыргылаг ылдыттар же бу медицина эгетигер кагыстасылын же ырытан үйрөтөр үчүн айдар эңгелен кепсир болоктактар ыңыргылаг ылдыттар тустарынын кепсе атакка. Бу терехиңге кулубур бастыгы күмбүтүгөр хаамай күйтүүлөх биги ылжыппыт ким болбута биология наука доктора Москватагы научный практический селлиги которые үлелиркин эпидемиологической мониторинин салатын себедисее Евгений Михайлович Белиловской кине олус интерегиней үле доклад ахпыта олур бихияка үлели хыджар брастарга олус тухалагате ага селлигинен ылжыбыт кихи атын жону сутуй батын туугар арас серетер үлени жону кетен көрүүнү эмтэхини кайттах кинилер териеллерин туунан доклад акпыта колубур бихи эже бу конференция быт сүрүн хыла хорука тухтек доробуя карыстабылын үлехиттере онна медицинская оттон сала специалисттара селлик ыры тарганматын тугугар. Онна саңа эмтир немалар тустарынан кайтак атын сирттерге, атын регионга бу селлиги утары оксуху үле жаһалларын тугунан иген истер ыхылла хоркта конференция боло турар боллага ди. Олин бу Евгений Михайлович кепсене олус улахан бияка туганы бербите ди көп. Отон бу кенники ыларга кетен көрдөк кутна оголорго да болун бу билигинен чолаан оголор катта үлөлөр боллаган ди бу селлигинен ыры тахама кайдак тиханыгыны онтон бу кенники сылдар тарганыкта кенники он сылдарга статистическая информация быгытынан селлиги ырыта намтан турар дек көсөп онукутта оголор истеригер
эмия намтан турар. Тогоден оголор улахан жондор кайдах ыжаларыттан наа тутулуктах заболеваемостьтара, ырылара. Тэхэдханы намтан турарын ихин бихиге бэйбитин ыдымаппыт тогоден Всемирная организация здравоохранения ден терилтте 2-30 сыл кадери бу селлик ыры тарханарын соқыныққа, онына опсайынан бұғыры серүрттігер хоқ болықтақтен сыл соруқ тұрор бұда. Олеген бігі оттын онына өлелерге олыған білеген көз бүтін бартын бұраған тұрам бұд отын әрелләқтек өлелеге сыл жағыт дек қосып. Оты конференция бұдығыр қолы бұра әрген кәлір әйп олыққа бұ манна бұрастыр қолыры бәйлері анал темалақ, интақсандар ене текеп сир болдақтар әдебет. Тәйте темелер тұстарынан әттәққа. Оныттон бұл конференция бұл үлелері істен баран түмік тағары. Қолы бұр бастығы күн туғынан кеп сир болдаққа. Бастығы күнге сәлдегі күтары оқсуғу тереғіне ден школа болбыда. Школа практического врача. Эти терягини медицинская наука доктора мин халаячым беги ого киммит халаячыта Евдокия Федоровна Лугинова онна медицинская наука кандидата терягин салатын себедисея Светлана Павловна Зорина илян сагылан ыпыттара олус тарылах үле болбута дек канада онтон ол эче бастыгы күммит хамай үсүрүн доклада Евгений Михайлович кенете онна ол тагынан оттон бийги учтолдор бытын ахтан санан аз бопбут колу бор Татьяна Ивановна Холмогорова онна Альбина Павловна Иванова минеме учтолдорум болалар кинилер быйыл баалары битип олдор 90 жыл састырын толу өтүлөр номуну кинилер ого селлигин чинчиен үйретиге улахан оруллахтар деп коюп. Тук бар кол бур үлелере бу селлиги утары оксууга анамуда деп коюп. Мен кол бур кинилер үйренечилери болорум быгыдан билигин дагыны кинилер хурибут кинигелерин диссертацияларын үлебер наа туттабын. Оның ұтай кенілер кенігелері, монографиялары бейге қас бейтті біразға ұстыл бұдырғыдар дек қосып. Оны тағынан бұл бастығы күнге олыс әме атын туғалақ доклаттыр бұл бұттара. Қолуыр ұртымез программа бейге олық бұтығар бұл ханға кейленірер. Оны ол программа туғынан қайттақ күрдік үші дүгілелек қосып өйін бұл бейге қайымен әлігі ұтары үлелек қайдақ бейді тұқ бұдын өбін тұғынан, федеральный регистр ден бар, әлігінен ғылжыр жұндыр. Ол тұғынан әме докладтыр бұл бұттыра. Оны дағаны практическай құлы бұр. Докладтыр әме балылар әті. Оны телемедицинская консультация тұғынан кепсе әбеттірі құлы бұр. Клапанны бронхоблокация қайтақ оңыролларын туғынан. Олеген бастығы күн олыс отамнақтық аспыда дек қойып. Оны не кепсетегейлер, ұрдығылар хембер қаяндағынын адалақтыр, оныттын өтті бітті бәйес сылын ұдылар дейді біт, оны ана менен бұл осколы үлелері бітті. Бұл осколы туғынан, оны анығы технологияннан, инновацияннан көмі де, бұхары ден. Тілдері біте, ол еті туғынан әттіққа. Еші школа практического врача, фтизиатры ден бейге сәліге ұдары оқсығар үлелер бұрастырға анан бейге директор бұд, Егор Спиртонович Прокопьев сағалан оңыр бұта. Онтон білеген саңа немалар бұға кейді тұралылар қолы бұр компьютерді өттіттен, ол ұртымез программатан сағалан, телемедицинская консультациялары бігі активно тұттабыт қолығыр ұлыстарғы дағаны кеннер мұнчарар попростарын күрук сразу бұманның видеоның тақсан хөбелгәлілер. Бігі Архимедтен программа бар, рентгенологтар программалары. Оның әме бұл тұтатына көрін кейтің атын бұманның сразу в режиме реального времени деві күрдік көрін бүт үлелет бітігер ұлыс чепчір
Ага, он ну коскола холбор бар болан бо ханга келлер брастер кадагана ханга улеттерге ген олус ктуалах. Үлегатен чепчетер. Үлегатен чепчетер, оннатын тухтур, көмілігер. Онна атын қолыбыры ұлыстар, ең ғынгітар хебәстіхелдергер, туға мүткі жүмін арыр, ең бөпростергер әйтуді қолыбыры тенге бұманна оларын әрінгіт көмілігер бұхарсар болла қатте. Бұғатық салар сразу, оннық күрдік беме Москвалары, Москва научно-практическай кейіндерін күтті, Санкт-Петербург кейіндерін күтті, әме оннық тұта тақсар бұтығар олыс көмілік, бұл компьютерінай программалар керекті. Сөп, оны бүгін үйіз көне дейді біт, бұл конференция біт, бұл бүгін күннен бітер болады. Бүгінгі ұйтылар, тәрәхінлер бұл простар тұстарынан. Бүгін пленарнай тұқ совещаниялар бола тұралылар. Онтан бәғәңе күні қырытық әтер болаққа. Бәғәңе сәліге рентгенология арас нематын туғанар бұғарарға практическай үлелі сұлчар бұрастарға аналлақ әме ұлыған тәрәхін аспыта. Оны бұ тәрәхіне бейге кем бітігер үлелі ғаны сұлчар бұрастар, ұчуанайдар, Улахан солталах докладтары оңырпыттары. Ол күрдік сәлік атын ғырыны күтті бар болуын сөп бір ғырғаққа. Құлығыр ВИЧ инфекция, сахарный диабет, тыңырағы, ол туғынан бәрді көпсетейлер ғырытылар аспыттары бәғі. Оның отын оғы сәлігінен туғынан Әме нағашуге интерегіней дықлаттар, кепсетейлер, бәғі болан аспықтары дек көсөп. Онытын, ете не қолығыра темелері, не кепсетейлерге, дықлаттылырға тұта маңның олыққа, маңның бар көстейлері меттін қолығырдан енетелері болу дер асқыда. Оны ете сәлік ұрғыда атын ұрғыларға тары білді бәкі жән әме сөптен болырды. Онтын, дифференциальная диагностика ден барди, бияқа брастарға құлығыр. Бұл ғырыны қантын именно бұл ғыры боларын именно білер бітігер. Оны тағынан бұл ғыры тәңе ол сахарны диабеті күтті тәңе болуғын сөп, ұрақ күтті күтті аны тәңе ағығын сөп. Ол оны ұрытар немалар тұстарынан қайттақ бие тұтатына қайттақ түргеннік бұғарар бұтын, қанық ханға немалар бар болпыттарын туғынан бүгіндерге әйген құлығыр бәғі, бүгін әме ұлыған кепсетейлер болпыттары. Оны да күннәғі бұл үләғат хембері тұтық таба болады. Оны ұлығы үләғат бүйгігер дағылаттағы, оны тұн атын дағылатшыттар әме үләлері нек істен, ұрдыған түміктері тарырғы толы істен надалақ. Оны бұл тұртағы Санкт-Петербургқа білі конгресс әме ұтылды бітеді де. Мен ол конгресс туынан білген кепсерге ағым қоқ, ондан білген Ольга Михайловна келе, Ольга Михайловна кепсеға деген ұйын. Отын, отчатығар оғылар бұтығар керерей болаққа, қайдағай білген оғылар әте ұрдық жолан түріп үттірттен ғысты бар дейтінде, отын ұрдық қанны қастағы оғылар әтендік сәлік ұрытығар маңдық ағыстары дейкқа. Оғы түріп-түріптенірі бұтақ атындағыны ағас түркілістіяқ, ағас сәліктіяқ кейіттен ғылжығын сөп, қаптарығын сөп. Ағас сәліктіяқ кейі бір кейі, оңтан тақса кейіні құты еуғын сөп, оңтан қырады оғы. Олеген бұ түріп-түр қолы бұр келен баран бейге тула әйге бітігер біттағыны сәліктіяқ кейі оғы дейл болдықтырына. Автобусқа, мағығыңа, еген сысты бұд, ғылчы бұд түбелтелер ол сәлбәқтер. Оны қомайон еген кем дағыны атан, онтын қырыстанмат болуға де, ол еген вакцинация бұсыры ден бар. Ханы түрі әбі тұғығы, ұғы ғылығығы ұрдомыңа бастанын ғолылар, онтын хәттеттен 14 сағығыр дере вакцинация ден болар. Бұл нема құлығыр ұру тұрқаттан бар бұл бұтаратта, оны олыс көмілгер ден әлбәқ науқаннан да қастан бұд нема. Оғы
онтон холобур сылайы би кайтак бебит оглор бутун карстык бутун сөбүй кас бидди кихе холобур кас бидди ие иннеден токуй дур баллага ди огом кайтак селлигинен ылжыбатын ден кимди аны жаган багарбат оно мине текмен багарабын биги либитигер биги улахан чондор либитигер биги сылайын сылайы көтүппекке флюорография түйер боллак бутуна оглор бутун карстык бутун сөбүй тогоден флюорографияга бу хеллигинен ыл жан эрере или ыл жыбыта тута көстөр. Олиген баалыста мен тух бар уанетте астырдын үйе жандару ыңрымете сылайын флюорографияга түйергидин баалыста унуман ден. Отын эти оголор бутугар холобура маннык ыл жыбыттара симптомнара эн кайдак билден керем барары ону көнөр тумуден кыстарыкка она биле ийидже өсө дириңетен ияка мөөбө болуден терапевттерге чоло анеттакка ордук касаастагы оголорго тиндик сыстары даксары мактал наши вопрос эче холобур терапевт тер эменник барымын чарыр вопростра ыйдыктара ди төрөбүт окуого бастан вакцинацияң оолар дети битти ол кенттен бир сааттан агылан хетте саагар дери проба мантуден бар детсадкаң оолар онтон оскулага кийбит окуого хеттеттен он хетте саагар дери диаскин тесттен пробаң оолар хылынаы ии пробалар тута көтөрөлөр Колубур проба кытар быт, улапып боллагана, участковый брастар, или оскола үлэхеттере, оскола медицина халатын үлэхеттере, бияка, бияки диспансер бытыгар, научно-практический кимбит диспансерыгар, ого диспансерыгар ыталлар. Онны бия рентген снимок оңырон, или компьютерный тыңаларын, компьютерный томографияға көрөмүд, чинчиен көрөбүд. Оны таханан оттан силлерин анализдарын туттаралар оғылар. Тоғыден оғылар ко хомайонихин ағаз селдіктегі оғылар еме бағылар. Оны ол сағыттан еме тұтылуға оғ, қолуыр мен оғы балығатын салатын хебедесе боларын бұғытынан, беге салабытығар түрі оғыттен хетте астырғар дері ғыталар оғылар. Оны беге оғылар бұстырығар еме ағаз селдіктегі оғылар бар болатшылар. Оно эмтени холобур төгөгүндүк барар. Селлигинен ыл жыбыт ого кырата алты эмтенилер. Сылаңара. Сылаңара ол барта форматтан тутулуктак кайдак кини түбүркүлөгүнөн ыл жыбыта тоодин селлик арас формалардак. Онна сүрүн ким сыгар бытыттан тутулуктак. Холобур билген Сәлілік бит палачката олар ие оғы болы тұрар. Урыққы әмтерікке еген беремет штамдар бар болын елдер. Олынның сәлілігінен ұлжуып болықтырына қырата 9-10 әмтенелдер. Олынның сәлілігінен сыстығып болығын оғы. Жөп арақсатты. Ота білген итче ұғынның ғытар оғылар көттін қайдақ түкіннағы күннере диякади кайда каары тукиндер метон жибиттерин дайын оттун оголор боллади меник диектерин бекердигер оньоктарын сүйрүктөрүн көтөктөрүн эми баралар болуч кайда каары күннер ондук боо боллагади бияга холобур брастырка кас же хеллигинен ыл жибит ого санаабытыгар очотогу конечно тогоден билер тогоден олого 46-й бие салабыды қарғытар. Онына түріппіттерін күті көрсібе дол кемге. Түріппіттері оқыталыр биеға салабыды қар. Хорық оғылар түріппіттері бәйлері сәлікті ақ болылар. Әме бәйлері өр бағай ғыталылар балыға. Олеген биеге әмтирері бұ әмтерінен әрі тұтты баққабыд. Оғылар бұтығар еген арас он юрдары бұлан, спонсордары дағаны көрдөмүт биле элбек он юрдары арычытар кайтаккынан арычытык көбүн ден наа сүрүн туктубут
үйлене оңыру бұд. Дөйі қаларынан арал жатарға әме болғам тауытын ұрағаты кетті. Сөбді күнді істәйтшілер бет бігеге бұ анығы ұяға сәліге ұтары үлі тұғынан кепсет олары бұд. Білген қылғасу көйікі тоқтауына ағық бұд. Онтон анығысқы бұтығар өсі бір үлдік бұд әбілліға. Онытын әхеге кепсетіге күттігі қытын сөб. Онын әргергетін кәтігі қ Күнді стәйтшілер бет, анығы ұяға сәліге ұтары үлі. Қайдақ бара тұрары, оныттан білген беге студия бітігір үсі бір ғылдықпыт әбілінне. Жүкускайдағы сәлік ұтары диспансер, фтизиатр бұраға Ольга Михайловна Максимова. Үте күнінен. Үте күнінен. Жа білген беге бұ сәліге ұтары үлі историятын туғынан Кепсетиекпен оноқа жа бұл сақа литературатын түріттәчілерден бейдестері бұлатын ойынскай сүйіз отыцылақ бұйыл өргөйдөғ, өбілөйдөғ сыла. Оноқа жа бұл сәлік ұтары үлене саамай жа аң бастықыннан кене бұл сағалабыт ұлған өңілі ғабет жолындың кепсекқа. Ольга Михайловна. Білер біттін күрдік аспыт сылға республикалыз сүйіз сағын білетәбеді. Оның болғаны ақты бар, конечно. Аюнскай, Амонслав, Барақав. Оның болғаны бұйыл, аны 17-11 күніге бей Платон Алексеевич Аюнскай тарағат күнін білетеді. Сүйіз аты цылын салыла. Оның болғаны Аюнскай дегенен Аджақайын тоқа біді. Революционер, установление советской власти в Якутске. Она была на республиканной тарьяче. Ол камингар. Это сылу тайгар. Тынче того, что сюрбекки сылга. Съезд волпут. Ол онно кине тохтават. Оно иппит. Оно ставнарком джентри битты. Сюрбек того, что сырсастахки. Он избран был первым председателем Совнаркома. Он рано вопрос турбутер ол игер создание здорового быта саха дюнгар. Он был на медицинской комене орорка. Ол игер селик отчекан саха сергер уже тени битеце. Рыбего, любего. Ол игер Поручива туберкулезную помощь тарерке. Гилдепитте. Анбастан. Анбастан. Олеген, ты инче того сюрбекки сылттан, ол вопроға көтеген, уже ты инче того сюрбе бей сылга. Веха. Городской поручива туберкулезный диспансер коротко тарелді. Олемене сюрбе того Тынчы тауысы сөйбе тәрдіс сылға. Бақырысығы санаторий ден аспытта. Түркенні ол оғарылы кейіп бітті, үліға кейіп бітті. Онтан ұла бігі протитуберкулезный тоқ службы ден болады деп білген. Тәнеен, тәнеен, оны тынчы тауысы оттут сылға. Республиканскі уже службы болар. Білуіге ағалар. Бастығы республиканскі диспансер. Бұл кінігені мен ағалым. Вот Яковлева Мария Андреевна, она стала главным врачом. Он комитет, кини коротко колен, она аюнская улыбка была бата. Красные кучи Денвар. А человека амит ростутар, хотя хоре аннере эмчек бате надо. Улен, кини сан день тут только демолла. Он это коротко тигр. Сегіляқ көл үрдігір. Нағатшығы екі тәстіғақ тені тұппыттыр. Етіне оланы сүрбет оғысылға. Хөп, оны бастан бейді мұтыр, адың кәлбет үлілігі. Онтың оланы екі сылға ұжы сама Мария Андреевна кәлбет ординаторым. Очыларға бей ұлудың ұрбы бары ұрылақтыр. Кейрен әмтенәлдір, сын ағылдар, үшіддік көрін тұқтылды. Онтан ұлы еті, мен әтекпен бағырабын. Біліңі дейді, еті дейді тұрар.
он ну был на кардахимите, где мы тут на общественности, и ты день Христан, хотя же история халарга, халарга. А ну был на был тохтембар. Городской противотуберкулезный диспансер Револбатах, республиканская служба дентаринер, тарилдар. Олкамингер, а не тебе без сил кандидат, и ты отцинчат только с бензинка. И филиал Якутского научно-исследовательского института туберкулеза дентаринер. Под руководством великих, знаменитых ученых России. Она была на бо сельдики, как все это агата, он и это, да? А то он агалахтра. Он оттон үйс болдыра, үйс кыстыра, сельдиктен үлбиттір, кәрәд дақтырына. Ана бейті Платон Алексеевичкені тоқавет, әме өлтеревет. Ол үйтіптен әнчақайын тоқтақ мұхоқтанын Балы хайлен тұрыр, хайлымырын. Аны болы аны құлбыра маннықтен бәрі. Тейінші тағыз сөз, сөзбе түрдіс сылғы. Кені бұдыше, статия сұрып бұдығы. Сөз сыл астаны тоқ бейқы боларын. Оны болы аны бейқы құлбыра бұрыт толы кенер піде. Вот вокунерге сетини он бегишун на кис он сеттис кунерге вияка тох болла. А нынки ко мне тизе три сюрюн вопрос торга витун Россия научный юритер конференция сахал болла. Болла тура. Сёпта уже бүгүн витахик күнө. Аны болла ана тохтем болла. Вот и эти ускунги, вот биетерилте вид Ефрем Николаевич Андреев, а то нам тизетрие научный практический кин, вилини ко мне тизетрие билен туран вопрос торга, ден научный юритер конференция это. Это. Алтугунан. Ага. Оно было. Кемсето ворово. Ага. Эн бу хипилигнайде муньяхтан эми келдинг. Ага. Бу конференция ан бенде доклад бухитнан тугумит кемсетум же тугу истен биленде бу келен. Бу конференция тох. Хотугулу илин Ленин федеральный университет медицинский институтун тарийтинен. Хотугу Сергей Кигидоробиета он экологиядин. Он тәрдіс национальный конгресс бар әбет. Ол еңін бұл бі тоқпыт үтілінді әпті. Оның баланы бейіға қолы бұры сүйіз алты он төт біраз күтінді. Ол аса кәлен мұчыны күтіндіңілір. Оны онлайн. Ол аса что? Информационная платформа. Тастан Америка, Катанлэргер. Она была Москва-тан веха, а тяка виллер, а тяка дух. Анда и дуга вилли ветки, целики утары вилли научно-практической кин. Мониторинг, он на эпидемиологии отделан салаячты калля. Биологическая наука кандидата Евгений Михайлович Вериловский. Нагачи дик кини үскүн тохтата выступайдата. Бен ордуктугу белетени. Он особенно бехакул бир участковый физиатрга. Работа в очагах. Самое сложное, самое тяжелое и самое нужное профилактическая работа. Он капсиате разных уровней. И когда ходили ливитинги, Олан не было на беге, блин, действительно, кто-то нравит, особенно аспатсалтан, он обоил особенно с использованием информационной платформы. Бив раз страну ливит, вот. Он нука, чтобы это дуран то ливне тебо информационной, а на глы технологии на то гнан беге улебит. Чепчирден этте ихитиннердеги. Ага. Сөйөп атын Ольга Михайловна же бу
Ун кемгетон бу идеге, бу эйгеге, дебэнг, үлелен, камнан, бу историяны бихе холус беркеден сырдаттын. Уанна, отон, хақа хэрігер обсайнан бу Джон Херге ордук билген отон намтаата. Ден әттебетті сәлік ұрытындарғаныта. Арғиды намтаата, оларын отон Джон ордук туаққа бейлерін бу маннық болған толырын ұруқтарынады деханыгіне. Эн бэнг бу көрігінен. Холы бұра бейхі. Официально только на статистике на кадаха, дегенен антихан тоқтаты вот. Михаил Афанасьевич Тарылгин, доктор медицинских наук, бар это, заведующий организационным методическим отделом, заместитель министра здравоохранения. Он ретан кадаха, ты ничего того сбеян сылга. Он на блигин. Бейіні Гильди вытянула, отдыхаем тохта вот так, отчавыта. Олин, блин, агоба бей, отчавытын дейін тох пар, профилактическая направленность тем бар. Олин, эти агоба тохтатыла, особенно был баларин, да? Нацентная туберкулезная инфекция ден, кейтта. И тогда Гильди вытянула, Гильди вытянула, но по определенным параметрам они имеют носительство. Ага. Он только бытен блин, корен, хараян, тох-тох, тахпот, гельдиватен арти. Ану волана, вирки гельдиватен игин, холбора, вире место был батах. Это диета, улезир место, это сельдер дюно. В общем, обширный круг. Оно бартен бир. Рысых тахпыт, билех тахпыт. Оно дёмутын кэцэк апсэтэн, хадарымя так утары, профилактическое мероприятие. Эти профилактическое тарэхэнэр дэвикэдлы холобра бу оголорго болдун ди, ник кэпсэтилэрэ хайдах бэглахты холобра сэрэти улэтэн. Антон ещё Ольга Михайловна эпидем курдук, кучек во он хлыгер официальная статистика курдурунен улханда жонго оглорко даганы ыры кучек турар. Ол того кучек дир боллах бутна холор кенеки кемге камнас үп камнас пенсия даганы кемигер келенихер холор. Уанна же олого хин Условия. Тупсан-тупсан ехері болуға де. Онна ол тағынан құлыбыр ұрыққысылларға оңғылы бұд программалар, хоконнар, бейі үлебетігер олыс көмілі хөлілер. Ол тағынан әменен қатшылы федеральнай, республиканскай программаларынан долыру долы тұрар де қанады. Ол күнам баран, Ольга Михайловна әпкетер профилактической үліға олыс болғымты ұрылығына да. Тоғыден бігі түйедағаны иннек ұры күтші тұрбұтын ехен, отой қайдағар әхін бір напряжуын олар бұд. Тоғыдей таққа бүкен неке ғыларға әжеп бедім күрдік бігі сәлік бет балычқыда олар үй бұға болы тұрар. Ұрыққы күйер әмтер бет үлел әбә болын қалалдыр. Олхен саңа әмтер киренерелер. Ол саңа әмтері келдері, ханға немалары тұтту, хамай бігіяққа сүрін үлебетігер олыс көмілі хөр, онына әме ұстықтардағы болуғын сөп. Олығын ол онық бігі күхалғалар қыпыт, онына ол тағынан өсі флюорографияға әппедім күрдік түспет жоннор әлбәқтір. Бұл дұрубай кеге, он әтті астырыттын хағылан хылай түйіқтіғ. Ондан өсі дұрубайата мүлдігі жүрджіндір балылар. Группа риска ден. Құлғыр сахарны диабеттағы, тоғыра аутоимуына еген ұрылағы жүрджіндір, хылға икетті түйіқтірін ада флюорографияға. Отчағына бірді бігі бұл селігі күйіқ бүттен әдек пінсөп. Онна құлыбыр хорық түріп бүттер, ежеманту, диаскин, тест, анималарыттан, акастан алырлар бағалар екен. Оны әме етекмен бағарылын. Бағалысты әже прививка еген бұтақтар, пробалар
буманнык просто на кожные пробалар, кинеллер, олус еще и декордреллер. Ухуян оглор гордите? Ага, ухуян оглор гордится, это было, оскола да было. Оскола орами. Алан классию нашлереде. Ага, и не тут это на, хеллик сана хагаланан дестягане, бе булар бутыгар олусо, чепчирюле бутыр чагана дегасоб. Ото сырдаты чагагар. Сырдаты чагагар. Серети денде. Сырдаты, серети чагагар. Ото бе қығыт қатақсабыт, социальный десетим неңе тақсан, бұй телевизор қадағаны, жоңға бартығар, баға алысты флюорография. Бен амай көрді өбіт флюорографияға түхергетін ұмнуаң ден. Жонтон көрді өрбіт ол. Тоғы ден негеленіне общественность көмілі сөп болағына, бейхелігі қотыр бұд ғырыр қалқалақ болуғын өпті. Олеген, тон ник бары бе кырдыгызер болгом толах болуха ден, эден туран ник хайыкканада денде, эдеттен флюорографияны тон түйектах кемге тон сыллата түйен, сезон ая түйен иыкканада денде. Ото билген отон бүйінгіннен эти конференция бүтер. Бүтер. Ага, бүтер. Оны тон эхилгі сылгайме, манны кеме тәрілен ғытырлар болады. Қасылнай, аңаттан саңа кығалқалар, вопростар хим бектерен келелдері болу. Ага, күнді істейтшілер біт, көрөтшілер біт, білген салғы ме ұғыққа барық біт, онтон кепсетей біттім үктүр чағы күріптен еқ біт, онын бопростар ғытын күйі құты берен хин, ватсапқа дағаны тіл әрігенгі тағынымынжы дәсірлі күтірі, ага, үлі қамнастуынан кепсетей еқ біт өссі дағаны бейгеннен бірге болуын. Күндісті әтшілер біт анығы ұйыға әселдіге ұтары үлі тұғынан бұт еменнен бүкіннерге бүтін арасқиятағы кемперенсия ғытылы тұрар, оныттан бігі сақабы тергер үлі қамназ, онына история тұғынан бігі ғылжыттар бүтін қатары кепсет олыра бұт. Ольга Михайловна Максимова, онына Дуран Толевна Николаева ұсту жебітігер бағалар, білігін бігі қа істі әтші біт қыттығар, кенне істі біт. Алло, дұраба. Бұл дет оғаш келдікін балдықтыған 36 ғызылы әбіт, үбді ақты оғын, ауын төтті. Мен маңлық бопырласқыр. Де үйлені үйлі баран, де келдік бұл келдік оғы кені оғынны. Бұрыт мүхі үйлі үйлбіс тағына, бұл көйтка сүз оғады. Оны бәғіт білі ақ бәкке келдігі әмай жоқ әмдейді. Үтігай ағылық. Көрін қарайық. Оның тоқтамын бұл бір попросту сейді қалқаду дені әтәрігіні. Олы бұл, мен яға бұл жетке тұпалыға 4-10-тан тақсысы үте повар үлелер. Әлбітақ оғыны өркірақ қарайан үйгіміндірі. Сұмыта, капиталіне барының яқ өлеріде. Осы деде әмсіз дәрін Татьяна Крылованы, Татьяна ба Крылованы ханатығын, онда Холмогоры бұл санатығын, екілері пәтпін, онда бұрақты тұстынан туғы да өйіп бақпын. Мен боллана, осыға нәсәне школы бәрі сәу. Онда мен 36 ғыл баспытатығынан үлеләбітім. Онтан білгім, хеті бұл бір ағылыққа, бір үйтәхіліне көрінізі қарайы көреләбітті. Бізді мәтебіліндіне қайтағымы туаққаны ана вақытыттан олыс кен қомайауыз. Оны сәннікетін кейіні өхіннен үтіветін үшіғайына жүрден әйәт білад. Әйгіне мен қол күрді бәйді вақтары, өйіқтары. Осығын нәті бөлгі мәкалымынатты. Сөйіп, өсі бір істәрші бітіне мәті харыққа де. Алло, өте өкінінен. Бізге сөптақ кәпсетей болы тұрар. Онында бұл республика бұл сөптақты үләмейгет. Онында бұл қанық тұту әрі біткет. Үй аңардақ, білеті әне оңар бұты біткет. Жоу қалмық ген әтәрдер маңдығы әттәрі де. Бұл проспар Малай доғынны күлілі әттен. Жәрі әттірі. Анығы яға эмигрант, ғонна қара омықтар әлбәтілер. Төкейіне еге інне қаттығы, тұттығы. Иті бастығы бапырғым, икіз бапырғым. Иті оғы сөпкет кәтсәті аттығыр оларар. Біліңгі үйтсәті қарыстығы қыдеңді. Жәрі бапырғым,
бо биге бо кемге итеттигече балайда үлелехем бо сиркетестивет вона саңа сүйрәдіне келділер ген қапсы көргі кемігер төхекі бо үлелемен қабылына ген вона бір бопырған хамамыр бо Он новый лаган эти детской селлик утары оксухар балгага эмиулели хитчу там биеки олхагана нахачукай кидчик асастыр повардардах эти вид капиталинованна лун кита биркуле лебитем оглор бутун кунге биестен крата хох нахачудик бейбит онна кухня лага эти вид парта такирети кита пулка та икин биоглор бут кенники ахты икин хориячалар. Нахочка идти гадачегет, билигин таганы саныбы деген дендер. Оныче хамы хепкеттигет олтуунан бии билигин эмие аз өттүгер олус улхан болгон табутун урабыт. Күнгө бесте хыллар бияга балыга хатар оголор, төрөп бүттер, отун биле оголоро үрөллерин эре курдук, миннеге сиген бийтемит агалалар. А так ахлык бут полностью колур яка бебит астан бебит игер кухня лах бут иген. Ага, онда нече бие улуккаттан үлелир үлехеттери саныбыт быйыл колубур ого селлигер үлелебит үлехеттерге анан стын тарылыбыта. Келен көрек котен сөп оны картскалары талар бытыгар отой урку хеттуон алтуон хыллағы альбомнары игін көрэммит. Олу стен долгуй бұппыт, картска боғын тал бұппыт. Ага. Олеген бағалысты қомойуман хорықтыру бағар умнан көспет болуқ бұтын сөп болуға дей. Утары хебәске таққан қолы бұры дейді. Утары хебәске тақыстақытына бие олыстен үйрекпет, сәргекпет, көссекпет, атақыт тепсен олыран кепсет екпеттен, бәймет түбеттен әрінлер екпен бағарабын. Сөп, оны тұл Ольга Михайловна. Әдіні, мәнің кәтеметі, бастығы күнгі, бұл семинарға, Надежда Гуляева, Надежда Андреевна Дембарде, преподаватель Хотого университета медицинского института Туга. Преподавателя, заведующий. Начали капсета Анна Калмогорова Татьяна Ивановна, организатор музея Дмитрия Михайловича и Татьяны Ивановны Крыловых. И бары Юксе Дмитрий Михайлович Белявит. Татьяна Ивановна Белявит, он специально в Леген Оннук музей. Таринен Турат, он была на Надежда Андреевна, просто бикара вид, харая вид, он интересен, гирден нор, холобра, коленка рёхтаринца. Татьяна Ивановна Нагачиш, панацары, тухта вот это, хараян, бебейден, бацен тоха, интерьерите. Муньян, ага, халлар тура. Онныке, оннытын үйелер сүйсіл тұхары үлелебет, тілдегі жүгі үлбек, кеге үлелен қамдан астаға дейін, біле кинлер бәйлерін өттіттен мәне әйе қотыры тақсандар еннік үсі баянтайын хе боллаға де. Хөп, оннытын ити сандаман үйтітігір әппеттеққа эмигранныр келі омықтар. Холыбыры білеген Кюнетай, беги подписи, допуск к работе по Российской Федерации, в том числе Республике Саха. Кюнге холобрам, мин бем участок пара, аспетену ахтах пына холобрам. Сюрбече таки хикалинцы. Антон диспансерга была, антон еще альпек. Он агас участок пар беха, он бросает кирилле. Она сорохтары, конечно, беги көрін сыйын төттірі үйтіпіт, онның тенорымен балылар. Бәйбет онның тәбәппет, түгінің миграционы службының
Тохтан, этен, этен бегает. Кабжигет така, он нукчаннар бега колбрам. Береме, массовый хохтан. Хэп, өсі бері иты, қамсык кемегер қайдаға тәне еден. Хэп, онна регионнартан қандык инекеләне хередеді. Қамсык кемегер. Қамсык кемегер. Холбрам профилактическое или арида нам на она дёнер кальбеттер баризали отталр аллар, улин арида тохом показатель будет конечно юга барбетер, а ну какой регион впереди детахам Республика Саха-Дигинэ в Дальневосточном федеральном округе находится на переднем плане, в смысле, вейный показатель будет самый на мгах. Mm-hmm. Антон, вот западно-сибирская где-то Хакасия Верахан. Сухоустин, этих Касёбте. Ага, Сёбджетон, он тон... Бу кепсети битин тихарти еханине Ольга Михайловна тон билинги бу сытар оғыларға ден әппетінде Доран Толевна билинги оғылар Алтай бұға өркемге хаталлар онытта ахлықтарын әр болба кәкелнері арал жатарға онне тұрға метін үлелі хәбеттетін оны құттын урбаниттар тәрілттәлер отыра барыннар әйінгітар үлелі хәлдер біт ол оны ақты оно мен билген туханаммын, бу беременнин туханаммын, мактаныкпын багарабын. Бастатан туран дуробуя салатын журналигигер Алла Клицкога кине бияка отой фея курдук. Бия балыга бытыгар кудогуниктара агалан отой билемандык бир адна тонна эстене битин. Начидик мультик болан калпыта барыпта. Эстене бит үсетэхинен остория персонажтарынан барыпта урхуйданан калпыта. Оны таханан урбаниттары агалар бияха. Оны курдук бу кеннеки былырын быйыл сказка магахын салаячыта Марина келен икки игровою полностью под ключ оңырон ремоннан оңыр бұғыны ұлған үпке отой ағылан, тұруыран, нағашыдегі оңыран бербеттірі. Кені, оны кені кергені, братья Мария мағығын мақтыр, олыс үші, олыс отой, просто кеге үйерер, оғылыр бұд, ол күнге ке онтын ежегір бойдырға кереллерін көрөйтеге. Үйерулері отой мұңыра соғаты. Аха, ол кәнеттен аны атын инек туспа-туспа урбаниттар, тугунан көмелігі урбаниттар әрі отақ, көнлері жандырыме, әрі-ер, хұр-ер болан керен бар бұттары. Бұқ олы бұр, ағаяқ қонуқтағыта, бүкіхін бір кізмеге хұр-ен, мен үстігінші ұтықпын бағарабын, ұтарықынабын ден. Оны адын кеме еген дейбін. Мақтаны әтебек дөні, хоқ, меғондық надыта, хоқ, мен оғылырғы көмілі хоқпен бағарымын ден. Оның просто тағылан меға карта бар ұтта, оны бе оғылыр бұдығар ванның ұрхат жағыт білген. Ұрыт дұшы бойға, дұш, білмандық паддон, хебескей оныққа хуналылар әді. Білген нағы сәбірменнай ванны қос оңырғыр хөйт жабыт. Олеген ұлақан мақталбын бияқа көмілі хөрт жаңға барығыдығар дірер демеді. Жалыс үшіге Дора Анатольевна те мақталтылын хетті бит. Ольга Михайловна же бұ иде тұхынан онатон жаңға хәргеға бағаған ағынан беге фил бітін бүгін түмікті оқ біт. Әйі қатыл беріп. Күндесті әтшілер біт. Мен бағырым әті, Лақан деген он ағысы астарттан, подростықтар 15 астарттан, флюорографическое обследование, ағаларын сылайы, обязательно калин. Поликлиника, блин, современный двух бар, мало излучаемый аппарат, цифровой, он результатын тұта берер. Ану была она группа риска дембар. Это сахарный диабет, ирылақтыра, сердечно-сосудистый ден, раны тыңыгырылара. Он только два раза в год, пожалуйста. Онын нек... Тухас бейді кеге дороби ета? Дороби ета. Обязательно бейеха просто
ста ял баллач. Ага, она кихет тондору бейте бейте не битигер. Бейгады кален түйін. Ага. Ага. Себебде күнді ғылжыттарым, бүгін бейеқа Джокускайдағы селдіктары диспансер фитезиатр бірағы Ольга Михайловна Максимова. Онна селігем кейір оғы балығатын салатын себедесе Дора Анатольевна Николаева келін ғылжыттатылар. Мақтал болуын беге бүгін бұл фтезиатрге сақа сергер сайдыытын, төріттен етін онна күн бүйінгі үлетін қамдыған ехітті біт. Онын күнді істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, жұттын болған талақ болуққа дұру бейбітігір ұнытын көрсіп қадері. Мақтал. Мақтал.